Amigos de YouTube, vamos rumbo al lago del Sabino, San Lorenzo. Por ahí nos mencionan que está una cascada muy bonita. Vamos aquí saliendo de Santa María, entrando a Tierra Blanca. Esperemos que encontramos esa cascada que nos al parecer han publicado por ahí. Vamos a verla, esperemos que la encontremos y que la puedan ver, puedan observar lo que nos regala la naturaleza, lo que tenemos en el bello estado de Oaxaca. Hola de Vega, señores, señoras. Hay un saludo a toda la raza que nos va a ver a través de YouTube. Aquí vamos en el camino, este es el camino rumbo a Tierra Blanca. Y aquí vamos en Tierra Blanca, entrando al Guayabo. Mira nada más qué paisaje. Eso sí, mucho bache, pero vale la pena, señoras y señores, vale la pena llegar el lugar donde vamos a buscar la mentada cascada. Aquí vamos a llegar al Guayabo. Y ahí vamos, le mandamos un saludo a toda la gente que nos sigue desde California, desde México, desde todos los estados, por todo el mundo. Aquí seguimos en la Gorriona. Ya saben que la Gorriona no ha rajado hasta ahorita. Esperemos que no lo haga. Chequen el paisaje. Por ahí le voy a pedir al camarógrafo que grabe payasos, esas tierras bellas, que grabe para allá, que los sabinos. Es que ya estamos en noviembre, todavía aún siguen verdeciendo los campos. Seguimos en el camino, ya vamos aquí, llegando rumbo a la cañada. Ahí están los sabinos. Camarógrafo por ahí que ubique los sabinos. ¿Cómo vamos, señoras y señores? Cada vez nos estamos acercando más a la bendita y hermosa cascada. Aquí vamos, en los hermosos sabinos. La carretera que nos conduce hasta allá en aquellas tierras donde queremos llegar. Ahí podrán observar, años y años los sabinos siguen iguales y nosotros seguimos para adelante. Nada más, qué belleza, qué chulada, qué belleza. Nada más. Vamos, vamos, vamos. No llevamos música porque el estéreo se acaba de madrear, nos olvidó la bocina, pero aquí vamos contentos, vamos con toda la actitud del mundo. Esperemos que a todos los que vayan a ver este video también nos motive, si están lejos de su tierra, para que vean que por acá andamos y no se me agüite, raza. Échele en chingazo. Échele chingadazos para que salga la feria. Aquí están los sabinos secos, mira nomás. Se secaron los sabinos ahí. Ni modos. Hasta ahí nomás llegaron. Ya vamos a entrar rumbo a la cañada. Aquí ya creo que es tierra de la cañada. Nada más y nada menos, también aquí, por cierto, aquí nace el agua. Por acá está un bonito lugar también, entre sabinos, entre la naturaleza, puede uno bañar, está muy bonito. Solo hay que mantener limpio el área ahí y no pasa nada. Nada más que encontramos allá bien corto. Dice Santa Catarina la Cañada. Por aquí al parecer ya llegamos. Al parecer ya llegamos, pero ahora vamos a buscar a dónde está la cascada.
le había echado del otro lado mi amigo. Se le pasa. Vamos a buscar la cascada. ¿No saben por dónde está el camino, jóvenes? Las mangueras que guían. Así, ay Dios mío. ¿Crees que mañana va a haber el sábado de reta, niño? Dicen. Ahí no dijo, como le dijo allá a alguien. Están las palmas, mira. Mira nomás qué chulada qué chulada. Qué chulada, oiga. Pero qué chulada. Nomás falta llegar. Mira nomás qué bonito. Seguimos en el camino. Esperemos que encontremos la mentada cascada. Mira nomás qué bonito está el camino aquí tú. Muy bonito, Ahí va el río. Al parecer ya vamos llegando, Al parecer ya vamos llegando, No sabemos si realmente aquí es o qué está pasando. Parece que hemos dado con la cascada, amigos. Arriba hay que ir a ver. Aquí andamos en el extremo. Mira, aquí mira, hasta allá se ve la bonita cascada, amigos. Hemos encontrado la hermosa cascada. Los prometidos deuda. Mira nomás. Mira nomás, qué chulada, Qué chulada, oiga. No manches, qué asombroso es esto. Mira. Qué chulada. Qué belleza. Sí, vaya. Qué chulada, qué belleza. Está muy hermoso aquí. Nomás, pues ahí es lo prometido es deuda, mis amigos. Aquí está la cascada. No cabe duda que qué bonito, Qué bonito es lo bonito. Me acabo de dar cuenta que sí, vaya. Mira el agua. Ahí están los amigos. Por acá también. Pues ahí quedó, amigos, un poquito de esto para que vean que también por acá tenemos nuestras bellas cascadas, bellos bonitos lugares. Por cierto, muy bonito, muy bonito. Espero que les haya gustado este video que les hice y saludos a todos. Ahí les encargo que se reporten con un like.